Dami alala ni Kuya Balo. Hi! Sorry, ganun eh. Dito kami. Daming alalay. Dami yung alalay. Wala, may pulis sila. Kasi ano, mag-yan mamaya crowded yan. Asa si Emmy? Hello po. Asa si Emmy? Ay, ayun. Hindi namin naibigay nito. Si Kuya Bal. Hi! Hi! Shout out! Ang birthday girl. Happy birthday. Hi, Kuya Bal. Hi guys, please lang. Si Kuya. Wala pong kain na. The super yaya. Uy, may dadaan, may dadaan. Huwag garangan. Bege. Nandun na kayo. Talam ka?